Oh, Riso Nimso pen pini ke di. Oh, kalang. To than pachini tha to. Dak ba non ba ne lang ok tun bomlo. Anpar ke? Anpar ke fry. Kopi pi item lo do ke, lake lang ok lo kaprek ke. Thang ok kithi, thang ok kimo, thang ok ketun. La an broiler le kithi. La an dolang di. Ya hapu paklang am thupo. Labang ke phak ok kephi atum lo yo. Mo pen amonit chobei ma chobei be ma lake chobei be vek lo ke yo di. Phak ok kephi lo ingting vek ya. Anke pula ta ok lang bo. Di. Ta ok la. Anpar ke la lang lo, anpar ke kove bikon, malom inghu thor dak pulo. Anpar ke pipi lo dolang lake lang, anke la ta lang, la kove bikon. Anpar lo yo, la ta dolang yo. Oh, hala ta Jangthu lo di. La khuli tha pilong paklang ma. Labang ke malom marter lote, la kangthi aphan lo. Sabun dolang. Pilo lake? Sprite, cold drink lake yo, Sprite lo. Anpar ke dolang lahai la-an kam klem atum sai. Lo yo kam klem mane riso ejang lo. Anke la phak ok phi. An phak ok phi bomlo, anpar hala abang ke kimung. Phak ok kimung. Langpong pen imung lo, lo thor si, langpong pen imung lo. Labang ke kephi, phak ok kephi lo. Do yo. Menme lang non pura lang. Anpar ke labang han antun. An itun menme bosa. Meni supu ya an lake. Meni ma? Meni. To, meni te melo. Labang ke birik, anpar ke rosun, hanso, pias, anpar ke labang ke pilo lake bongbok, anpar ke salad apharman ta hoyo. Pilo lake thoithe. Anke thoithe. Thoithe. Lake masala. Anke bongbok, limu, carrot. Lake salad selam aphan lo, latum salad selam atum lo. Kung lang tha. Oh, la salad selam thekpik lo lake. Anpar hala abang ke phak ok kangthan. Pilo le? Pilo selam po ke? Oh, phi aphan lake. Phi aphan di. Phi ong nei lo bon. Ok fry long chili thurok lo. Uba rong sar. Rong sar pen chetongdun aluhi chowat. Anke ako rong sar banghini dolang, lata lo inut. Ya berong lo. Anpar ke pu abang Ronghang arok. Hala ba single. Anke nangning oi o ma nang eh? Ha? Arjong lei. Oi e. Ante nang eh? Oi e. Oi e di, ning si arong lo di. Oi pi. Kopi pulo? Non ok cholong ipo. Ok cholong ipo. Neke anta serious pi kan lo kopi apot ma pulo. Last e sar aphan selam paningje neke. Sar pilo pupo pini vang aphuthak eh ho? Pini vang ba mesen lo ningkan isi la itu keklem kedamtang et pen so, lampi lamphong sampai sai plan po pini abang ke. Pini abang ke di. Pini kevangji, lang ba kopi pisi klem dam ma mesen me et pen ako chingvai pon pupo. Choro lo ante de ho. Oi. Non abang ke pining asonthot moning kevangjilang aningkan pusitame ning kacheparong. Ansose ning cheparong longji, lasi kopima ex-president kehaipi Ruplin Ronghangpi, kopisi kaningjeji aning hang ma, kapaningje aphansi, to. Kopilo nangli puji pini ason kevangjilang aningkan pusitame, lason thakthak ning cheparong thubom nangpo abang ma, la-an kangton lo pu abang lo pupo. Non aphrang ong, pathe ong pu. Keklem atum aphan an ke avan dovek pu, amatsi le nangnelo. Non pen aphrang ta ansose klem pon nang. Pini abang ke isi pudam nang pute lake Rantini avan di. Oh. Kaselet le atum ke lake avan ke dovek pu. Oh, non si kecheng lang. Oh, non si kecheng lang. Ke ong lang. Kevangjilang abang ansose cheto thulote ansose si pathe thubompo ke di. Oh. Oh, par ke pu ingnut dolang non het abang, bidisar pen ardi lo, ko lata bidisar lo. President. Oh, laphan president aphan abang kejutsi lo. Oh. Non ta bidisar ingnut dolang. Pu ho nang langtha Ronghang sangho. Kopilo nang puji ya? Puji abang ke. Pu nang langtha ho. Oh, putha to. Ini di. Oh, kan biji oman di. Aku pa nanglang dun tong. Seta melo la-an bang inghong detpo. To. Mane, ini hi meni puji abang ke non kevangjilang, sitame an sose si paduk ponangpo amat, athe ke methang jubat, methang lok, methang rong rup, kepiklarji aphan abang ke anuttin ta arpu doreplo, la an ta abang ini abang pui. Oke, riso ejang pupelo anuttin ta arpu doreplo ke di. Oh. To. Choro lo dei. Anke non anut kaprek dothulang inut, lake non new president. Non parnisi Arkoi tarik 1 pen karjap thu a president, non akimi a president ahin pen kopisi pu ne, labang ako, lapen bang non arju ponpo. Te president ke hai. La anut anut pen edi, bidisar atum pen mate ex president atum pen penang an alam long ponlo he. An non nangli ahin pen pini kevang ladak kevang aphuthak kopilo pupo. Lapen kevangjilang aningkan la non pini nangchetongdunde ariso ejang atum aphan kosonsi pupo. Pini bang bang ning arongpiklo. Seta isi ning oi bang kadokave nangchetongdun kep kedam. Lalo. Ini nangchetongdun pen ning pulo seta anuttin ta apor kadure ma hedi. Pute neke la-an sose ok si non ta fry lang pulo. President dura chepathe the lang ke, personal kam klem selet le o. Non ta ok fry boy. Kadokave nelitum Mothade arong ariso ejang si nangdun ke, koson pini la-an det, ok chot kali ongpik ni dor pulo. Dilang di. Seta mane, nelitum bang arleng kom. Ne puji bang, ne mane, kopilo ma pupo, kevangjilang aningkan ta lapen tong apathe thulang ma mate la aning tonkokpo. Kevangjilang bang la-an sose nangpo. An sose si pathepo di. An sose si pathe nangpo. Lasi labangso picnic choche aphrang la kam kachit.